Gelê memonon, reklam ma qedîyê. Ma hanê ho sêr ekran Zaza Televîzyonî. Eka ma goma bîn, ma zaf welat xwu metih ke, Seîd abi. Ma yo firçik werd. Ma metih nîyeke aslında. Hala ma metih. Çina bise ma ye va. Eke ena germinê tu, ena programê tu de ma yên tiya sek ma kê xwu de rinişt. Yanî ning eşta ning ser ma televîzyon sêr kên. Çira abi? Îno bik. Ena tu, ena germinê esta ya. Ena tu sey, yanî axon vonî ya, sey axon ma key misafir. Xura etya ma rehet bîse, ma rehet iz xebêr don. Ma çe yo qala xirabin nêva înşallah. Sade ma va, ma oney, ma ha yên, ma lez yên, gerekir ke ma benê elîyên, kên sist, hêna ma kuen çût. Vazdon. Yılmaz goma bîn va, va Yaqub abi va ma heme Çolîg ra, va ma hena zaf Çolîg va ma metih ke. Tamam, ez a Çolîg metih ken, ez Çolîg ra nîya, Pali ra. Tamam. Şima, ez vindirên, ez raştê xwu vaj. Mîkrofon de Yılmaz, Hebîbe, xuşka Hebîbe. Ha. Yanî ez raştê xwu von. Kom çina anlamiş keno, anlamiş ke ma yo qala pîs nêvon. Vaj Yılmaz. Eka, ez tu ma Çolîg ra. Gerek ma binêk reklam Çolîg iz biker yanî. En doğal heq ma yanî. Ay zazê ma bîn hêrdîn ama. Nê, nê, wala wa çî nê. Wala hêrdîn. Peki ma ete ra vaj, ma vaj Xarpêt, Silom. Xarpêt, Sîwerek, Pali, Arıcax, Qulp, Hezro, Beyhan, Aksaray, Varto, Gerger, Pîran, Licê, Hanî, Dêrsim, Xasbeg, Çermik, Sîwas, Erzincan. Başka zazê ma Konca, koncak zazê est, ma pîyorîn silomon xwu erşawên, ma yin pîyorîn kên sarê xwu ser qebul kên. Allah îş güç pîyorîn raşt biyar, warê ma kiryen. Ma nik xwu vîra yoz Avrupa zazê ma zaf, wa ino zaf silom biker. Ma eka xelisî, ma eka xelisî. Çunkî zazê ma ça bi, ma tê lomeyîn va, Yılmaz nika va se, va Avrupa. Avrupa gurbetçî ma est. Koncak zazê est ise. Bütün dünya. Dünya koncak est. Silom alê ma cir kên qirbon. Sade zazon ya. Bütün însanon. Bütün însanon ma silom kên. Bütün însanon ma kên baş tacî xwu. Ma yenir Yılmaz birey va, va ma pîlon lonun destir, qijon lonun çimun yena. Ez aynı şekil von. Teşekkür kena. Bütün însan sarê çimun ma ser, ma pîyorîn gên sarê çimun ser qebul kên. Kek Yılmaz, mi komya Diyarbaz ard etya viraşti program, etya bî heval şî. Mesela xeyrî bî. Mesela tu Çolîg a ome, Seîd abi Xarpêt ome, Hebîbe wayê ma zî tîya ra ome. Etya otî hena yo samimîyet nîya ro, tîya bî heval şî. En azından o samimîyet mi do şima, mi do yin. Ela mi tira va hela bî ma ti za germin ma qarşılamış kên. Ti hîn nişên ma xo ra, xo ma ra biqedîn, ma hîn tîm yên. Bu ez ke etya program id von, in arkadaşon. Kom etya ra vîja se. Yılmaz ra zî von, in müzisyen arkadaşî, pîr ma pîyor baş tacî. In arkadaşêk ma pîya, in kameramano, kom ha ma sêr kün. Bingöl ra kom vîja se, wa vaj, Xarpêt id yot beşt ma öz Saîd Kılıç. Eyvallah. Biz ağaç ra şima vîjey, ma ra mişkî ma ha yên. E ha şima ra vana, şima kom şi Ez giriş Xarpêtî şima karşılamış ken. Allah razı olsun. Sarê çimon xo ser qebul ken. Allah tira razı olsun. Allah tira razı. Yani çi qeyde gerekmiş ke ez o qeyde ken misafir ken baş tacî. Ma tu rê teşekkür ken. Ez şima rê teşekkür ken. Eyvallah. Merdimekî axay. Xuşka Hebîbe, kek Yılmaz, nê, in mîkrofon bî bici. Gelê mîyemonon ara sıra dor dor, tirkî ara sıra, zazakî dor dor. Mîyon viraştê ma, program ma, binêk in cihaz ma sorun virazîyê. Seîd abi. Bin, newe. Binêk sorun virazîyê, çira virazîyê? Çunkî ena stûdyo ma xwu pê îmkon xwu no ro, şima zî qusur ma meonîn. Hêdî, hêdî ca ruşena yanî. En viraştin program şons ma, înşallah ê ra tepîya cihaz ma hena weş, sot weş yen. Înşallah. Ma teşekkür kên. Xuşka Hebîbe, em strankê delal ji te bistînin. Tabii ki abi. Dor dora teyî. Ser çava. Kîjan stran ji me re dibêjî? Mi dil ketî wan çava. Mi dil ketî wan çava, ti dixwazî. Mîkrofona teyê, sahneyê xuşka min. Dengê xweş, saeta te xweş be. Xuşka delal. Dengê xwişka mi xweş be. Dengê te xweş be, xwişka Hebîbe. Tu dîsa ser çava ra hatî. Qîza delal, xatûna delal, ronîya çava. Xwedê Teala sağlık, sihet bide xwişka min. Amin inşallah cümlemize. Tew pa malbatanê te. Ma kurmanc nîyozan o qedê tu vaj. Ma işên Tirkî vaj, ağzına sağlık. Allah seni var etsin. Serbest vaj abi. Allah eksikliğinizi vermesin. Aynen, en iyisi ben Türkçe konuşsam daha iyi olacak. Fazla Tamam, Türkçe konuş. Aynen. Tamam. Eka kek Seîd yin çira program do mi? Von Yakup Zazakî xora Zaza wo. Von Kurmancî zî hina weş qal ken, von Tirkî zî qal ken. Eka ara sıra ma hina diyarbaz Kurmancî zî gên, ma gera Kurmancî qal bik. Kurmancî qal bik. Ya Yılmaz. He? Qal bik, ma nam nişe ena wey xora vaj ya. Ti vata, ağzına sağlık. Çi qeda von Kurmanc, ez ona. Îster Erebkî von, çi qeda von wa vaj. Tirkî von, wazên ti Kurmancî von. O qeda ke von wa ya anlamış ki tamam. Nê, nê, fom kerda. Yılmaz, Kurmancî tu esta? Allah tera razî. Esta he? Tamam. Eka mîkrofon ho tu dir Seîd abi. Ca mîkrofon tu way ma ra Hebîbe ra gên, dor dorê tu wa, derêka weş istimar von, sahnê tu mîkrofon tu qirban. Taha gêrenî pîyor ma vaşt oca ruş. Eyvah! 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 Vun şew tarîya, çew neysenu, ser sepir kemîsel bin. Yo rind ha nika bermena, ha recîfyena mîsel bîya. Çim tu ê kek Seîd. Şew tarîya, çew neyseno, ser sepir kemîsel beno. Yo rind ha nika bermena, ha recîfyena mîsel bîya. Yo rind ha nika bermena, ha recîfyena mîsel bîya. Ez aslında ke şima alkışlamış ka. Çey mi şima ra vano, embazon bî alkışlamış kiryen. Pîyor alkışon yeni ki heq kên. Bînatey ma di kowo berzo, rindê mi dim de bîlezo. Ez tu ra hes ken mi merzo, heywax rindê de bîlezo. Ez tu ra hes ken mi merzo, heywax rindê de bîlezo. Weştey xwu ra zaf bîr menda. Adîr hesrêt yey mîr verda. Ez veşeya, ez heleya. Ez xwu rê etya têna menda. Ez veşeya, ez heleya. Ez gurbet têna menda. Eyvallah Yakup abi. Weştey xwu ra zaf bîr menda, adîr hesrêt yey mîr verda. Ez veşeya, ez heleya, ez êretya teyna menda. Ez veşeya, ez heleya, ez gurbet teyna verda. Ez veşeya, ez heleya, ez gurbet teyna menda. Ez veşeya, ez heleya, ez gurbet teyna menda. Ey qirban Allahê tu. Yew şima çi hend weş cinî. Ben qirban Allahê şima. Ez şima rê teşekkür ken. Ma sir teşekkür ken. Kek Seîd. Seîd dayı, ti cigêr ma de. A, însonîyetê tu wa. Hala bî mi va, îno bikir, ena program omîş, ena Zaza televîzyon akerdiş. Sök mi ra pers, evon sök ma newe hama xo dinya. Allah Allah. Çima bira tu weş omê. Dila ma çi neyre ti zoyn. Hama newe ma xo îfade kên. Allahu Ekber. Ma heta mumkin çinî. Allahu Ekber, aynı hena. Tarîh Zazon ti zoyn za ro. Za royon ama bu hama newe ma xo îfade kên. Hama newe dinya ha veng ma aşnawena. Ma ha yên. Qal bik, qal bik. Ma ha yên, ma ha lez yên. Bipawen, ma ha yên. Hîn ço nîşor ma adin. Ma yên. Heyron Allê tu. Heyron Allê tu. Dinya 40-50 milyon Zazê est. Wa 10 milyonî. Çe dinya ma sirasnena heton kî? Nîşinasnena. Sirasnena ama çi qeder sirasnena? Ama ena desta. Qe Zazay warê xo nêkên. Qe Zazay ma warê zonê xo nêkên. Ma warê kultur xo nêkên. Kultur ma çin o? Govend kerdiş. Pê zurnaya. Ma pê saz xo. Pê dîyeron xo. Ma pê qirnate govend kên? Ne. Wellay çalxîyê ma zurna ya. Ek zurna ci ese, pîrî vatyen, ojay ma, ez binê xebêr dun, qusur ci munyen. Von mîyerik hend govencî bîyo. Dot dawul zurna kuena, tira bîyo ya şu velg birnên, velg, velg birnên, şima von çina? Ma von vengî birna. Ma velg birnên, pê darêya velg birnên. Aynî, tamam. Velg birnên, zimiston, oca non pîyeser. Don heywan, don bizon. Don bizon, don mîyeşnon neyse. Hîn nişên bîyor, oca pişê dar tepşên. Tik têna pişê dar tepşên, yanî sanki dest yê tepişt, govend kên. Ma oney. Zazê govend hes. Zazey keyflî. Gelê keyflî, he. Zazey misafirperwer ê. Saîd abi, vaj, vaj gelê Zazon. Vaj wayêr zon xu vecîn. Vaj gelê Zazon, e qirbon şima, vaj wayêr televîzyon xu vecîn. Etîm von, etîm von, qeçon xu Zazaca bibûn se. Pernon xu Zazaca bender kîren. Lela xeber bidîya Zazaca. Zazaca vîjên, biqêrîyen, vajê ma ha yên. Bo ma ona o, zonî ma ona o, kulturî ma ona o. Ma gerek vajê. Vajên wayêr Yakup Koçak vecîyên. Ay vaca. Ti vên ma çi qeda wayêr Yakup Koçak vecîyên. İnşallah, inşallah. Allah nasip bikir se, inşallah ma vecîyên. Çepik yin mar bes. Yılmaz, kek Yılmaz, e qirban Allê tuv, o soto delala weş ama diyarê ke ana weş birê xo ra biger. Ha biray delal. Ez yo uzun hawa kaş kena. Vaj, vaj. Ena uzun hawa mi 30 ser önce bir rahmetli, Allah rahmet xo pê bike. Ustad ma Said Altun, Zaza Nuro, wana aile ir biyo. Yo zî yo değerli haval mi, ummaz mi, sanatçı haval mi, Mahir Kelat, iz rahatsız. Allah cir xeyrli şifa bid. Allahu Teala. Amin, amin. Kun weş, Allah xeyrli şifa bid. Dedê mi. Allah ê wîr dombazon mar, mekon yin cennet kir, rahmet bikir. Amin, amin. Yılmaz, ti bas Said Altun ke, bas Said Altun. Eca wirzena we qarşî millet id bîtya Said abi. Said Altun, ma ca çakêt xo qefilnên. Zaza Nuruz. Zaza Nuro. Doyê ma û yin pekiştî. Said Altun, Said Altun, Zaza Nuro, Said Altun. Allahu Teala rehmê xo yin ker. Amin. Pê rehmê xo şa ker. Mekon yin cennet kir. Huzur xo şermizar nêkir. Said Altun pîr ma o, ma cakêt xo cir qefilnên. Allahu Teala rehmê Allê cirik û sabir bid bütün aileyî. Amin inşallah. Amin inşallah. Lêro lêro, keko lêro, bira lêro, ciger lêro. Lêro lêro, keko lêro, bira lêro, ciger lêro. Saet weş, kek Yilmaz, saet weş. Lêlê ez aşiqa çawereşî, ti derkulo birîndaro, lêro lêro. Lêlê ez aşiqa çawereşî, ti derkulo birîndaro, lêro lêro. Ez ben qirbun Allay tu. Kek mi bira wun weş o, lêro lêro, bira lêro. Yilmaz, sima ber. Kek mi birawun weş o, lêro lêro, bira lêro. Tabîb doktor vun çare çin o, lêro lêro, keko lêro, bira lêro. Tabîb doktor vun çare çin o, lêro lêro, keko lêro, bira lêro. Kek Seîd. Wela Yilmaz birey ma bey. Seîd Altun vist mi vîr. Zaza Nur vist mi vîr. Wîr pîyaz holî yo dost ma. Hesen bira ucur yeno, ucur şino, lêro lêro, keko lêro. Kek mi Hesen hucur yeno, ucur şino, lêro lêro, bira lêro. Derdî zaf o kum ra vajo, lêro lêro, Hesen lêro. Derdî zaf o kum ra vajo, lêro lêro, bira lêro. Lêro lêro, keko lêro, bira lêro, ciger lêro. Lêro lêro, keko lêro, bira lêro, ciger lêro. Lêlê ez eşqa çimo roştî, ti derd kuno birîndaro. Lêlê ez eşqa çawereşî, ti derd kuno birîndaro. Lêro lêro. Wela Yilmaz, Allah tu ver. Tu zerrê cigêr ma helna bira. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah tu razı olsun. Ena dere mi yo ap mi rahatsız o, mi semeyê mi nusnayî. O tabii ki seme Seîd Altun, Zaza Nuru. Ara ma zaf ol, ma pîya şêne konserê monser. Zaza Nuru ma pîya zaf xewtîye. O ena der wext mi nusna, înî zî ma ver çimon mi. Mi guret nusne qine mi yazmış ke, millet zaf beğenmiş ke, gerçekten wext ez honana, ez zaf duygulanmış bena. Yani mi xu zorla depişt ekane, berme mi ome, mi xu zorla depişt. Ti bad ana diyara biro ma nîzon ma da vase. Ez neredeyse ta pê bermeyn. Tiz bermey. Zaza Nur xalon mi ra hes kena, xalon mi ra. Ez zaf tera hes kena. Allah mekanı cennet ko. Zaf değerli yo însan, Seîd Altun îna. İşte zaf değerli sanatçı ma wexta arem wara şun yavaş yavaş ma heme değerini zon. Keşke zamanda yo bizon. Îna nîya? Wallah millet yine hes kerdên, değer yine zonên. Seîd Altun zaten Avrupa, bütün ma gerek daha ziyade bizon. Ma zaf değer gerek bizon. Yakup abi. Yakup bira. Yani ana semey sade yin manı von yani. Eke yani bütün değeri xu ke gerek değer. Aynen, aynen gerek değer. Hala weş yo merdim weş değer yi bizon. Wek merd ya pê değer zona çinêr bi. Înson hol zazê ma değer don ci. Înson hol, înson esaletli, înson hol, înson wayîr kariyer, miletê ma değer dona ci. Yani Seîd Altun heqeten, heqîqeten miletê ma tera hes kerdên, Zaza Nuro eynî. Siwa ma z bimir, milet ma ra z hes kena yani. Ayê şima ra vaj. Hes kena Seîd abi. Seîd Altun, Didî Zaza dêr vatiş, yi vaten, Allah rehmet bikir, Rençber Ezîz vaten. O era verti çend heb Zaza sanatçı zon? Çêz nîyo zon ma de? Eka zaf, eka zaf. Eke zaf, eke zaf. Allah saet weş bid, eka zaf. Bu ez yo qalifon, kom çi qeda anlamış kir, wa bikir. Xarpiyet ma, ê sanatçıyek estî. Yani 50 heb sanatçı esta, 40 hebê yin Zazayê. Yo tek Zaza nêvon. Qey? Wele wa vaj Seîd abi. Ek ez zonê xo ra nîye, etya dêr nêvêndon. Zonê xo ra xo îfade nêken. Wellahî ya çok qusur cimon, e çîr nêben. Wellahî biro, ma Zazay, Allahu Teala in zon da ma, ma gera wayîr zon xwu vêc, ma gera dîyaron Zazakî zî vaj. Ma wayîr xwu nivêc, ço wayîr ma nivêcen. Xarpiyet ma, yanî tu dî von %50. %50 pîyor Zazay. Zazay Tuncelî, ez vaj Dêrsim, Zazay Darê Yenîyî, Zazay Çolîgî, zaf î yanî. %50 Zazay. Qey ço Zaza televîzyon? Ez ke vaj, ez yen televîzyon îşte Kanal 23 id veyahut Kanal Firat kanalî de ez Zazaca program çî ken, musade nîye ki, war televîzyon bu nîye. Qey? Bira, wellahî Xarpiyet diyor Zaza televîzyon akir, sekir. Televîzyonê ma her kesir bêrîn akerdo. Îşte bu en ber akerde öst ya. Kom yen sarî çimon ser. Bu en ber akerde, eno yo nîmet. Nê ti Tirkî von, ti Kurmunc von, mey hina çinonîn çin Yilmaz. Kom yen se, bo mîyon viraştê ma, wayê ma Hebîbe Kurmancî vona. Hina, hina nîya? Ha, kî ma û kî yaz. Xwişka Hebîbe, tu qet tiştekî nabêjî ji me ra. Hiçbir şey söylemiyorsun bize. Böyle güzel şeyler türkü haricinde. Türkü haricinde. Ha, güzel kardeşim. Yani söyleyecek. Biraz bahset, hani sen hep orada sustun. Şimdi izleyiciler demezler mi, "Ya Yakup abi, hep siz sohbet ettiniz, bak Habibe kardeşimiz de hiç söz hakkı vermediniz" derler yani. Sıkıntı yok. Öyle mi? Evet. Sıkıntı yok. Yani konuşma... Böyle kafana takılacak bir şey. Konuşmamız gerektiği yerde konuşuruz. Öyle mi? Ama aynen. Ha, baş tacısın. Yani burada olmaktan mutluyum. Allah razı olsun. Çok güzel, gerçekten güzel bir atmosfer. Evet. Vona, vona. Seni bir daha alacağım ben. Başım gözüm üstüne. Ne zaman istersen abi. Tabii. Baş göz üstüne, başın sağ olsun. Eka mikrofon bi mi? Saîd abi dîr dertlî va. Kek Yilmaz iz dertlî va, rêk ma perîşoke verda ra. O wayê ma wa Hebîbe zî nîmêk dertlî, nîmêk iz hana ay guvend va. E yo hana diyarêka hereket wa, binêk hereket bid ma biro. Nê, nê. Nîgena ez nîgena, wele bîle tu nîgena. Nîgena ez nîgena, wele bîle tu nîgena. Çim bavê ti perono, çimê dadê ti zerdono. Qalinê ti mir vayo, marqo zêro dolarano. Qalinê ti mir vayo, marqo zêro dolarano. Nîgena ez nîgena, wele bîle tu nîgena. Nîgena ez nîgena, wele bîle tu nîgena. Çim bavê ti perono, çimê dadê ti zerdono. Qalinê ti mir vayo, marqo zêro dolarano. Qalinê ti mir vayo, marqo zêro dolarano. Aho, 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 aho. Kênekê ti ça ra wa, ti ça ra wa, komca ra wa? Kênekê ti ça ra wa, ti ça ra wa, komca ra? Muradona, vazenona, xiraba ra Îbremona. Persa wa, ti persa wa, mi nêzona komca ra wa. Persa wa, ti persa wa, mi nêzona komca ra wa. Nîgena ez nîgena, wele bîle tu nîgena. Nîgena ez nîgena, wele bîle tu nîgena. Çim bavê ti perono, çimê dadê ti zerdono. Qalinê timir vayo mar xo zero dolarano. Qalinê timir vayo mar xo zero dolarano. Nîgena ez nîgena, wille bîle to nîgena. Nîgena ez nîgena, wille bîle to nîgena. Çim babê ti perono, çimê dadê ti zerdono. Qalinê timir vayo mar xo zero pe. Kênekê ti çi rind a, ti zarecê mîyon zazon a. Kênekê ti ça ra wa, dewlêrinê komca ra. Ti alincê sulaxon a, ti mirçikê berberon a. Persa wa ti persa wa, mi nêzona komca ra wa. Persa wa ti persa wa, mi nêzona komca ra wa. Nîgena ez nîgena, wille bîle to nîgena. Nîgena ez nîgena, wille bîle to nîgena. Çim babê ti perono, çimê dadê ti zerdono. Qalinê timir vayo mar xo zero dolarano. Qalinê timir vayo mar xo zero dolarano. Nîgena, nîgena, wille bîle to nîgena. Çim babê ti perono, çimê dadê ti zerdono. Qalinê timir vayo mar xo zero dolarano. Wille di hîrî kelîme mi tera xo şaş kerd. Saet tu weş o. Gelê mîyemonon, şima qusur nîyon. Di hîrî kelîme mi xo şaş kerd, çim gina o şima. Çi nîben lanê? Çiki me, ti rehet o. Ti süper, süper. Allah razı olsun. Ene ra hol da çin abi. Eyvallah, sağ ol. Ma eka dor dorê kom a? Xwişka Hebîbe, mîkrofon bide ci. Ti me ra çi dibêjî ana? Ne söylüyorsun? Hangi türkü söylüyorsun? Uzun hava okuyacağım abi, dengbêjî. Gorî gorî okuyacağım. Dengbêjî okuyor muydun sen? Abi ben genelde dengbêjî okuyorum zaten. Allah Allah. Evet. Hiç okumuş muydun yani? Evet, sürekli okuyorum ben. Sürekli okuyorsun. Yani küçüklükten beri ben türkü okuyorum ama genelde daha fazla dengbêjî okuyorum. Sek ez îstek biwaza. He? Ez uzun hava ra zaf hes kena. Ona wa pîyor millet ona sanatçı pîyor uzun hava vê. Ma tir, ma heme wonê. Peki, Habibe kardeşim, hiç Yakup Koçak'ın böyle programlarında, düğünlerinde şarkı söylemiş miydin sen? Tabii ki de, her zaman. Nerede? Allah Allah. Evet. Kardeşimi görür görmez anons ediyordun, değil mi? Evet, her zaman. Teşekkür ederim o konuda. Her zaman ben Yakup abinin sahnesinde yer almışımdır. Ben de kardeşime çok teşekkür ediyorum. Kardeşim ne zaman isterse sahne onun. Oldu mu? Şimdi güzel bir dengbêjkî kardeşimden ben alayım. Tabii ki de abi. Buyurun. Mikrofon sende. Ha. Mikrofon ma degiş kî. Mi go delalî ke dilê bi şevatê, mi naz nekir. Wele bi roj hatî, mi go pê nekir. Wez nemînim gava berê xwe da welatê xerîb û xurbetîye. Mi go hey wax li min ev çi xwelî bû, mi li serê Saet xweş, saet xweş, xwişka Hebîbe. Gorê qurban mi goşilî barê, servan tatae. Lemin dayê, dele navê min o lawikê delal bela divo, ê nav welatae. Hege kî ez nava min û lawikê mi xeber bide, wele Xwedê kula xanzerê ve berderê mala bavê, ê wane yarae, ax de gorî gorî, ez biçûka teme, ox. Hege kî ez nava min û lawikê mi da fesadî bike, Xwedê kula Helebê ve berderê mala bavê, ê wane yarae, ax de gorî gorî, ez aşiqê teme, ox. Gorî qurban mi go kanya gundê, ê me mermere. Wezne mîne mi go kevrê dore, ê kesk û zerey. Yaqûb avê mi go kê nava dila da fesadê bike, wele nejdîne me ye nejometa pêxembere. Ax de gorî gorî, ez biçûka teme, oy. Ey, senin ağzına sağlık. Ya, xwişka. Allah var etsin. Teşekkür ederim. Habibe kardeşim, şimdi Said abi bizi yarım yaktı, Yılmaz bizi tam yaktı. Sen bizi hep yaktın, Allah şahittir ya. Kızımın gözlerinden öpüyorum. Allah seni bağışlasın. Ellerinden öperim abi. Teşekkür ederim. Allah seni var etsin. Ailene bağışlasın güzel kardeşim. Teşekkürler abi. Gerçekten yanık bir sesin vardır senin. İnşallah çok yüksek yerlerde kardeşimizi göreceğiz. İnşallah diyelim. Evet, evet, evet. Hiç belli olmaz ha, söyleyeyim sana. Valla bilmiyorum abi ya. İsterim ama. Habibe kardeşim, bak biz, Yılmaz biliyor. Şimdi Said abi belki pek programlara çıkmıyor. Değil mi Said abi? Benle Yılmaz, biz hep düğün programlarına çıkıyoruz. Sen belki biliyorsun. Biz bu günlere gelmeden nerede bir düğün sesi geliyordu, değil mi Yılmaz? Koşuyorduk hemen, köşelerde saklanıyorduk. Aynen öyleydi. Gidiyorduk sanatçıya, diyorduk ki, "Ya abi, Allah rızası için bir şarkı, Allah şahittir." Ben önceden çok çekingen birisiydim. Aşırı çekiniyordum. Son 3 yıldır böyle. Ama senin şansın var, bak sen salona gelir gelmez biz hemen seni anons ediyoruz, değil mi? Zaten ilk toplumda türkü söylediğimde ilk sizin salondaydık. Evet, bak kime yardımcı olmuşuz ha, Said abi, görüyorsunuz. Ne güzel, ne güzel. Tabii. Evet. Amin. Biz gidiyorduk sanatçıya, yalvarıyorduk. Abi şimdi abi baktın düğün bitti, bir parça bile okutmuyordular. O da kimse kalmıyordu. Kimse kendine okuyordun, kendi öyle kendimize. Evet, evet. Yani Yok, Allah hak şahittir. Gerçekten Yakup abiyle ilk türkü söyledim. Yani ilk türkü söylediğimde Yakup abinin yanında söylemiştim. Eyvallah. Ondan sonra şey, katıldığım etkinlikler oldu. 2-3 yıldır etkinliklere falan çağırıyorlar. Davet ediliyorsun değil mi? Tabii ki de. Maşallah. Maşallah. Demek ki Yakup Koçak kime yardımcı olmuşsa inşallah diyorum Yılmaz. Önü açıktır. Evet, inşallah. Önü açıktır diyorum. Evet, inşallah. İnşallah diyelim. Von se, tu von mi dest kum tepişt ben meşhur. İnşallah. Nîben meşhur ama xur. Evet. Ma bile yarî bikir maksat. Bir parça. Tamam. Saîd abi, ma ca tu gên. Mîkrofon xo bige waya Hebîbe ra. Ma ca hana yo diyarêka weş iz tu ra gên qirban. Tu oca nişên ro? Ez etya ruşen. Tamam. Yo uzun hava sıra de. Şima vun se eya bîn bik, uzun hava bacî ma vaj. Ek hereketî esta, hereketî vaj, uzun hava bacî ma vaj. Tamam. He, 5 deqî yo. 5 deqî de. Tamam, yo diyarêk vaj. Diken derg. Tamam, yo diyarêk vaj qirban. Ti meberm dayê va ya. Ez muzîkê eynî yo. Ti meberm dayê ya, mi ez mireno. Ferq nîken, ferq nîken abi. Qarış mi me, ferq nîken. Keyf Saîd abi êm ca do ha. Ez me bi ti dîsînî keyf mi canî. Berxudarî bîya. Keyneka rinde erbîwo, ez harar tu paweno. Mevin sibay zaferê yo, heton ti bêr ez mireno. Mevin sibay zaferê yo, heton ti bêr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heton ti bêr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heyan tu bêr ez mireno. Kek Saîd. Eyvah. En qirban Allahê şima. En riyo rindo tu dî, merdim ister istemez coşmuş bi. Aho, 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 aho. Bîya şewiz aşmiz çîna, keynek ti qey hêna nîna, ez nîyozon ti ha se kena, heton ti bêr ez mireno. Ez nîyozon ti ha se kena, heton ti bêr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heya ti bêr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heya ti bêr ez mireno. Emo vî sero ya. Hey, hey, hey. Sîya şewiz aşmiz çîna, keynek ti qeyna nîna, ez nîyozun ti ha sekena. Hetun ti bîr ez mireno. Ez nîyozun ti ha sekena. Hetun ti bîr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heyan ti bîr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heyan ti bîr ez mireno. Ez mireno, ez mireno, ez mireno, ez mireno. Heyan tu bîr ez mireno. Ağzına yüreğine sağlık. Harikaydın Sait abi. Saîd abi, ena diyarê tu vana qey. Saet tu weş ib, veng tu weş ib. Allah sağlık, sıhhat bid, ca awêk bim. Heh. Maşallah, maşallah. Ti nazir bî bira bira, çim ti kewê, ti xwu tiraş kyo, ti xwu kyo rind, ti nazir nîb, ez bibineyo. Suat, qet ina weqît vîn mek, wa kek Yilmaz ina mar diyarêka weş iz vaj qirban. Cat mîkrofon to bira. Qet hina serdin mek. Şew bi tarî de ti ben, ez sekerî, ez sekerî. Şew bi tarî ti benî, ez sekerî, ez sekerî. Delala min mi ra benî, zerrê mi tek ez mirenî. Rindika min mi ra benî, zerrê mi tek ez mirenî. Derdo, derdo, law çi derdo, wurdî, wurdî, zerrê werdo, mi hes kerdo, şar xur berdo, zerrê mi tek ez mireno. Derdo, derdo, law çi derdo, wurdî, wurdî, zerrê werdo, mi hes kerdo, şar xur berdo, zerrê mi tek ez mireno. Şewa bî veng ez ê têna, kes nêmendo, kes nêmaye. Şewa bîya teng ez ê têna, kes nêmayo, kes nêmaya. Delala min mi ra bewa, zerrê mi tek ez hol nîya. Delala min mi ra bera, zerrê mi tek ez nol nîya. Derdo, derdo, law çi derdo. Wurdî wurdî zerê werdo, mi hes kerdo şar xur berdo, zerê mi tek ez mireno. Derdo, derdo, law çi derdo, wurdî wurdî zerê werdo, mi hes kerdo şar xur berdo, zerê mi tek ez mireno. Yo, kek Yilmaz, ma önş henna dîr dertî va çira? Ma ör, ma önş ca xu kişta. Çira? Ma binek hareketli, ma binek baş, binek kê ma zî, eke nek ma ser kê bun. În çita pêro dertlî. Saet weş Yilmaz. Allah razı olsun. Yilmaz, dîr tu hemi weş wele. Dîr tu, Saîd abi hemi weş. O sot way Hebîbe zaf weş. Şima rine teşekkür kena qirban. Müddet ma zaf men? Yo. Bir tane söylüyorum, tamam. Ha, hareketli mi? Öyle mi? Bitirelim mi daha? Tamam. Tamam, ma qeydnên. Ma tira zaf teşekkür ken, ti ma dawet ke îta. Zaza TV ma zaf teşekkür ken. Allah şima ra razî yo. Ma ez ken çend heb silmoz bişiraw. Serbest. Efendim, bizi izlemekte olan tüm misafirlerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sanatçılarımıza destek çıkalım, onlarla beraber yürüyelim. Özellikle Avrupa'da iş adamımız Ramazan Yıldız Beyefendi, Gıyasettin Alver Bey, Alveroğlu, Nizamettin Barut'a ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman sanat ve sanatçının yanındalar. Genç kaymakamımız Sayın Yusuf Kaptancıoğlu'na teşekkür ediyorum. O da yeni göreve geldi, çok güzel çalışıyor. Genç belediye başkanımız Zeki Dirik Bey'e de teşekkür ediyorum. Harika çalışmaları var. Size çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldik, iyi ki size konuk olduk. Çok memnun oldum, çok sağ olun. Ben de teşekkür ettim Yılmaz kardeşime, sağ olun, var olun. Said abiden son. Ez înan Yılmaz ra wana zerrê çima yi wiyo ya, hani weş mina şin. Ti Zazakî vaj. Ez Zazakî. E, Yılmaz Bey ikinci kanal be Tirkî. Ez wana kilm vaj, pîyor Zazon selam ken. Allah pîyorîn îş güc yin raşt biyar. Merdon ma rehmet bikir, mekon meskon yin cennet kir, nîweşon sağlık sıhhat bir. Allah yo şîfa bidîyin. Weşon riz Allah gurê yin raşt biyar. Ningê yin çaxila bina yefîn. Amîn, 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 amîn. Programa ma gerçekten zaf ol ama zaman zaf lez qedîya, mi çik fom nîke. Yanî pê daha hîrê het dewrê ma qedîya. Eka qayîla 3 saet ib, yanî viraştê ma zaf lez qedîyen. Tedî kameran ma eka 3 saet hê pay ra, hemon şin rine qurgu virazên, 3-4 saet zehret virazên, in program. Xebatê yin zaf a. Xebatê yin zaf a yanî. E, wellahî. Ma zaf iz în muzîsyen heval ma, ma zaf teşekkür kên. Suat Hoca, Emre Hoca, Fikret Hoca, ma zaf teşekkür kên. Allah înan razî bo. Ercan Hoca est, ma îriz teşekkür kên. Kameracı kardeşlerim, size de teşekkür ediyoruz. Yusuf kamera, ma honcî lomê kamera ma ke xo vîra ya. Berzan kamera, Abdurrahman, Aziz, Tuğa, çar ponc kameraman ma est, ma hemir teşekkür. Kum etya cinön, kum ma kaş kön ona rind. Vallahi cefê ma oncên. Tekrar söylüyorum, değerli misafirler, sevgili konuklar, değerli büyükler. Bize sponsor olun. Bakın, Allah şahittir. Yılmaz abi, o mikrofonu alalım. Ben kendi katkılarımla bu programı yapıyorum. 5 kuruş da bana lazım değil, istemiyorum. Çünkü niye istemiyorum? Türkçe söyleyeyim, herkes anlasın. Kendi dilime hizmet ettiğim için bu benim için bir zenginliktir. Kendi dilime ve kendi televizyonuma. Hiçbir şey istemiyorum. Allah'a şükür. Ama burada çalışan 10 tane eleman var. 10 tane eleman 1,5 aydır burada hizmet veriyor. Büyüklerimize, iş adamlarımıza sesleniyoruz. Hem bize hem Zaza Televizyon'a yardımcı olun. Yani gerçi Biz bu programları sürdüreceğiz. Bilsem ki ceketimi satarım, yine de bu programı sürdüreceğim. Ne kadar sanatçı kardeşlerim varsa hepsini tanıtmak istiyorum. Hepsi bu ekranlara gelecekler. Ama gelecekler. Hepsini tanıtacağım, o benim görevim. Şima gerek bîr vaj. İnşallah. Şima gerek warê ma ez kir. Şima gerek wayir ma vej. Şima kên misafir. Sponsor ben, belê. Ma vindin hemin, inşallah, yo tek. Habibe kardeşime bir mikrofon verelim. Habibe kardeşim de son sözlerini bize burada ailene, tanıdıklarına, arkadaşlarına, kim varsa selamlarını Zaza Televizyonu için, program için, senden de böyle bir bayan olarak güzel sözlerinden birkaç tane alalım. Benim güzel kardeşim, buyurun. Abim, başta size teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Gerçekten çok Ben teşekkür ettim. Mutlu oldum, memnun oldum açıkçası. Güzel bir programdı. Burada bizi izleyen, Zaza TV'yi izleyen herkese selam ve sevgilerimi yolluyorum. Abim, tekrardan programınız diyorum, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Teşekkür ettim. Başarılarınızın devamını Annene, diliyorum. Babana, kardeşlerine. Şimdi onlar da seni izliyorlar, değil mi? Bir selam gönder. Aynen. Burada aileme, tüm Yıldız ailesine diyelim, selam ve sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlarına? Arkadaş çevrem var, doğrudur. Bingöl olsun, Elazığ olsun, İstanbul olsun, bütün arkadaş çevreme, beni izleyen herkese selam ve sevgilerimi yolluyorum. Burada hocalarıma, okul hocalarıma, öğretmenlerime, müdürlerime selam ve sevgilerimi, hürmetlerimi yolluyorum. Tekrardan Yakup abiye çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ben de kardeşime teşekkür ettim. Gözlerinden öptüm. Yolun hep açık olsun benim güzel kardeşim. Teşekkür ediyorum abim, ellerinden öpüyorum. Yılmaz, bizi kırmadınız, geldiniz. Şahsım adına kardeşime çok teşekkür ve sanat hayatında başarılar diliyorum. Abi, her zaman yanındayım. Yeter ki bir alo de. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ne demek? Kek Said, ma tu ri zaf teşekkür kên qirbon. Ez pê teşekkür kên. Ti ma nişkit, Xarpiyet de heyon nika ti honî sarî çimon ser omê. Allah tu ra razî. He. Ez lez yen. Tamam, ma vênê ti oncî. Söz konusu Zazaca bis ez metîn a. Allah razî, Allah razî. Kek Yılmaz, ma tu zî bêgê tike qirbon. Waya Habibe roniştî wa. Yakup abi, emş müdür ma omîyo îta, Cahit Bucada ma. Ma yi ra zaf teşekkür kên. Ma ci rê selam kên. Ma zaf ci rê teşekkür. Şeref da. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, demir vajo, demir vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, zewajo bê zer qeme vajo. Cadê Çolîg vîrajo, demir vajo, demir vajo. Cadê Çolîg vîrajo, zewajo bê zer qeme vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, demir vajo, demir vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, zewajo bê zer qeme vajo. Derdê kulê xorto zewajo, demir vaj, demir vaj, demir vajo. Derdê kulê xorto zewajo, zewajo bê zer qeme vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, demir vajo, demir vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, zewajo bê zer qeme vajo. Aho, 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 aho. Seyrana, seyrana, mem delîlom loy loy, delî loy loy. Seyrana, seyrana min, emrê tu canê mi. Seyrana, seyrana min, delîlom loy. loy loy, denî loy loy. Seyrana, seyrana min, emrê tu canê min. Çık, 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 ha, ha. Xatir şima hemin, şima bimomên bi weş. Xatir şima hemin, gelê mîyemonon, gelê wayon, gelê biron, gelê xuerton. Şima bimonên bi weş, Allahu Teala sağlık, sıhhat bid şima hemin. Xatir şima, xatirê we, Allah'a ısmarladık.